Kä jɛn video mɛ kɛ nhiam bia kɛ mal ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak. Banɛ ŋi̱i̱c kä min banɛ ŋi̱i̱c gua̱a̱th mɛ ɛnɔ bɛ la duɔ̱ɔ̱p dan deri ciötdu deri jɛ gɛr kɛ jɛ. Nɔ tëëkɛ nɛy ti ci request la̱t ti go̱o̱r dɔ̱ŋ dee raan derɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee raan derɛ ciötdu derɛ jɛ gɛr di. So kä jɛn video mɛni ben nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan deri ciötdu deri gɛr kɛ jɛ thia̱kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ very easy. So right now min go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi lɛl gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ mi ti kä telephone du ɛn bi jiɛn bi wee ni kä thurdu gua̱a̱th mɔni. Okay, jɛn gua̱a̱th dan bi kɔn wä thi̱n. Always la na wee kä setting, okay, jɛn la direction la nyuɔth kɛ jɛ mɛ ko̱ bi raan bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö wani. Ɛ jɛn direction ɛn bi kɔn thi̱n ɛn ko̱ bi ciötdu bi jɛ gɛr. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam laŋä ji̱n ɣöö jɛn deri channel deri jɛ support. Mi kɛn subscribe, go̱r jɛn ɣöö deri subscribe. Deri channel deri jɛ support ko̱ deri kulɛ wee wä nhiam. Bi wee ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ko̱ jɛn dan wä kɔn thi̱n, ɛ rɔ mɔ bi jek bä ja̱a̱n kä telephone du, bi thurdu, bi jɛ tuany, ko̱ jɛn gua̱a̱th dan ɛn bi nɔmɔ bi wä jek thi̱n. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ bɛ ji̱ nyuɔ̱th ŋuani, bä thurdu bɛ lɛk jɔk. Kä den go̱o̱r kɔn ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ti, ce̱t mɛ la kɔn a nyuɔ̱th wen, kɛ go̱o̱r kɔn banɛ ŋuani bi kɔn a ŋa̱c kɛɛl wä diɛn kɛ ti piny gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn go̱o̱r kɔn mi cɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ ni ɣöö setting and privacy. Setting and privacy mɔ jɛn dan a go̱o̱r kɔn, jɛn banɛ tuany ɔni. Mi tëëkɛ ji̱ thi̱n bi cu tuany, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan wä kɔn thi̱n. Tuendu jɛ ɛn ɛmɔ, bi cu tuany inɛ, mi ci tuany, ɛnɔ, bi ben gua̱th mɛ kä setting ɛ nyɔk, kɛ bi tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, go̱o̱r jɛn ɔnɛ bä bi nyɔk mi nɛn jɛ. Nɛmɛ ɛ setting, bi setting ɛmɔ bi jɛ tuany, mi cɛ moc kɛ arrow, setting mɔ tuanyɛ, ni wän jiɛn kɔn kä setting and privacy, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛmɛ, bi setting bi cu tuany. Ɛnɔnɔ. Mi ci tuany tëëk mi bɛ no̱o̱ŋi, okay? Mi ci tuany gua̱th ɛmɛ bɛ ji̱ no̱o̱ŋ page ɛmɛni. Bä nɛn bä jɛ juɔth jɔk, yap. Now ci kɔn gɔw ɛn tɛɛ cɛ ben gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mi la kɔn mal a lat ni ciaŋ, kɛ gɛr kɔn ciöt. Nɛmɛ bi tuany, this one. Okay? Nɛmɛ bi tuany, jɛn danɔ bi kɔn diël kɛ jɛ tämɛ, jɛn bi tuany ɔni. Ɛn ɔ mi ciɛ tuany, ɛn nɛ mi cɛ la kan center, bi inaŋ kä mi dɔ̱diɛn kɛ go̱o̱r kɔn personal detail, gua̱a̱th dan bi kɔn du dan bi kɔn kulɛ gɛr thi̱n, deri guɔ̱ɔ̱r nɔmɔni ko̱th guayɛ kɛ ji̱. Go̱o̱r jɛn wä bi tuany ɛn tämɛ. Mi ciɛ tuany bɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛmɛ. Okay, bɛ ji̱ no̱o̱ŋ profile ɛmɛ, mi cɛ lɛl profile and personal detail nɛmɛni. Okay? Mi ci profile and personal detail, mi ci tuany, go̱rɛ jɛn ɔ bi nɛmɛ bi nyɔk mi tuany jɛ. Bi cu wee kä mi cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ci mi gua̱a̱th i̱ ciötdɛ thi̱n ɛn kiɛ profile ɛmɛni, bi kulɛ tuany ni nɛmɛni. Okay, ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱r ni ɔ bi tuany ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ni tuany bɛ, tëëkɛ mi bɛ no̱o̱ŋi. Mi ci kɔn ɛ tuany, kɛ go̱r kɔn tueny banɛ jɛ tuany. Tuenydan kɛ jɛ bɛ kɔn no̱o̱ŋ nɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛni. Okay? Nɛn kɔn ti tin tämɛ, ti cɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn tin bi kɔn ciöt banɛ kɛ gɛr thi̱n. Okay? Kɛn kɔn bi kɔn ciöt bi kɔn gɛr thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ ti kɔn kɛ ciöt. Ɛnɔ, wait a minute. Ti kɔn kɛ ciöt gua̱a̱th ɛmɛ, mi gɛr ni ciöt bi tuany. Mi gɛr ni username du, kä jɛn telephone bi tuany. Mi gɛr ni thuri du la profile ci mi te nhial bi tuany. Mi leth ni avatar la thuri, dee kɔn cɔl ni thuri baaŋ kiɛ thuri cartoon, kiɛ la kɔn a cɔl ni cartoon la thuri mi nan, thuri cartoon. Ɛnɔ, mi jɛn go̱o̱r mɔ den bi cu lathin. Ti̱ti̱, mi nhiam bi lɛl go̱o̱r jɛn ɔ bi, mi cɛ lɛl username bi tuany. Ko jɛn gua̱th dan bi duni bi jɛ gɛr thi̱n. Okay, bɛ yi tuany gua̱th mɛ tämɛ ko bi kɔn nɛn. Ɛnɔ, mi cɛ tuany gua̱th mɛ, ci mi kɔn nɛn bɛ nuŋ ciötdɛ dan nɛn yuɔth gua̱th ci mi nɛn kɔn mɛni. Bi nuŋ first name kä bi ji̱ nuŋ username gua̱th mɛ. So, ti̱ti̱ dɔ̱ŋ cikɛ dee nyuɔ̱th naath, but to me, thilɛ lɛ riɛk ko̱th cä nyiŋä cä kɛ sɛp. Gua̱th ɛmɛn mɛn go̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn bi ŋa̱c, go̱r jɛn ɔ ji̱n bi first name du bi jɛ lath, okay? Kä bi middle name du bi lath. Bi ben kä mi cɛ lɛli last name mɛni, bikɛ lath kä jɛn nɛmɛni, okay? After that, mi tëëkɛ ciöt kɔ̱kiɛn dee rɛ update ce̱tkɛ other name, nɛmɛni other name, ɛnɔ dɔ̱ŋ, ci guic ɛ gɔaa. Nɛmɛ, other name, this one. Okay, hold on. Okay. Nɛmɛ other name, nɛmɛ last name, and okay, middle name, okay, first name. And then bi ciöt kɛ bikɛ la rɛc, kɛ deri kɛ la rɛc, you know. Bi ciöt kɛ bikɛ la rɛc. Ci mi dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi go̱o̱r dɔ̱ŋ dee ciöt deri gɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Then you put something. Cäŋ gɔɔr ni jɛn wä nhial. Okay? Sorry. Okay. Ya, cäŋ gɔɔn ni jɛ nhial, mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱r dee dee gua̱rɛc. So you type any name that min go̱o̱r in wä dee lath gua̱a̱th ɛmɔ. So after that, mi ci thuɔ̱k, then bi nɛmɛ bi ɛ tuany, mi ci kɛ la rɛc, bi review change bi nɛn. Review change mi ci nɛn, bi jakä, bi thuɔ̱k in gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn deri Ciötdu derɛ jɛ gɛr kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee ku muɔ̱ny ni kɔn kɛ bonus mi dee kɔn nɛn ni ɣöö mi loc kɔn jɔk. So mi loc jɔk bi X bi jɛ tuany, ci kɛ X ɛmɛ, X ɛmɛ bi tuany, mi loc jɛ jɔk. Mi ci X ci tuany bɛ ji̱ nööŋ gua̱a̱thdan ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, bi X ɛmɛ bi tuany. Then tuenydu kɛ jɛ bɛ ji̱ nööŋ ti̱ti̱. Tëë mi go̱o̱r rɔ bɛ nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔnɔ. Mi bɛ nyuɔ̱th kɔn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ lɛl amɛ cɛ gɔ̱rɛ i̱ password, okay. Kɛ go̱r rɔn banɛ yɛn ɛ mi cɛ lɛl gua̱th mɛ, password and security. Ɛn ɛmɛ dee la mi dɔ̱ŋ mi dee nyuɔth kɔn duɔ̱pä dan dɔ̱ŋ dee ji̱ use kɛ, dee use kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ luäk dhin mi ci ŋa̱c ɛn ɛmɛ. Mi ci wee kä password and security bi tuany. Gua̱th mɛ ca kɔn nyuɔth ti dɔ̱ŋ go̱r dee ŋi̱i̱c kä kɔn kɛ very important. Ɛn ɔ cäŋ cän bi thi̱n bä bɛ la update kɛ dee tekɛ ŋi̱i̱c thi̱n. Nɛmɛ ɛ password and security kä ji̱ ram dan tekɛ profile kiɛ tekɛ Facebook dan ci ciötdɛ kulɛ gɛr. Nɛmɛ ti kɔn kɛ login and recover. In case mi ca duni ca jɛ gɛk, you know, deri password deri jɛ gɛr ala change password mi go̱r jɛ, deri password change deri tuany, ɛnɔ, deri jek jɛn a gua̱th mɛ deri tuany ɛn mɛ, deri nyaŋ naŋ kä ɣöö deri password deri jɛ gɛr. Mɛn dɔ̱diɛn a very important mɛn bi keep in mind, ɛmɛ cɛ lɛlɛ two factor authentication. Two factor authentication ɛmɛ, ɣöö ji̱n bi profile bi jɛ gɛk. Bi moc kɛ gɛɛkni, ɛnɔ, deri gɛɛk kɛ email address, deri gɛɛk kɛ jɛn mobile number ru, deri nyɔk gaak bä kɛ mobile application ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn ti la gaak thi̱n. So mi ci wee kä two factor authentication, mi cɛ tekɛ ram mi ci dee guic ɛn ɣöö derɛ login kä jɛn telephone du nɔmɔ kiɛ, I mean, kä Facebook du. Bi Facebook bi jiäk message ɛn ɣöö tëë ram mi la Facebook du la jɛ diaanaŋ. Ɛnɔ, a jɛn mi gɔaa kä ɣöö deri nɛmɛ deri turn on two factor authentication. Gɔaa lo̱ŋ deri turn on kɛ ɣöö bɛ jɛ luäk gua̱thdan dɔ̱ŋ ca Facebook ca dee naŋ, so you can use that. Mɛ diɛn gua̱th mɛ safe login. Safe login ɛmɛ nyuth ni ji̱ ɣöö deri mi ɛ computer mi la kua login thi̱n ciaŋ kiɛ mobile phone mi la kua login thi̱n ciaŋ cɛ dee la thiec kɛ password, okay? Nɛmɛ dee la very important. Ɛ nyɔk mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ nɛmɛ ɛ passkey indan mi cä la̱r yɛ kä device du tëëkɛ passkey mi la set up. In case mi dɔ̱ŋ tëëkɛ telephone du, deri cuɛ cua use. So ca yɛ dee naŋ rat diɛn. But riɛk jɛn ɛn mi ci telephone ci jɛ bath, you know, ɛ jɛn bi lɛ la problem mi ci passkey ci la thi̱n. So kui̱c mɔ telephone du, 'cause as a tip dan dee kam ji̱ ram mɔ mi gui̱c ɔni kä go̱r jɛn ɔ bi Facebook bi jɛ use kɛ very long time, go̱r jɛn ɔ ba Facebook ba jɛ monetize. You want to make money kä Facebook. Tëë mi go̱o̱rɛ bi la lɛ telephone cua jalɛ kɛ guäthni kɔ̱kiɛn ba kɔ jek thi̱n kiɛ bia kä bath, you know. Mi tëë nyiŋ ti wi̱i̱ la̱t lam ni ja beny piny gua̱dan ti thi̱n kiɛ lɛ ni gua̱n mi gua̱n bi tɔw thi̱n. Kɔ mi cɛ pɛn thi̱n bi nyiŋ diaal bikɛ bath. Of course, they recover, mi dɔ̱ŋ ci ŋa̱t i̱ la̱t tëë mi ci kɔn i̱ la̱t ni, ɛn ala tëë mi cɔali identification verification. Ɛlɔ deri passport deri upload kiɛ your national ID, ɛnɔ deri upload kä Facebook kɛ ɣöö dee ji̱ kulɛ confirm ɛ kɛn. Run cäŋ ci duni cɛ la bath ca la hack deri ji̱ nyɔk mi kuc recover. Komɛ lɛ kɛn ma la lɛl kɛn ji̱ Facebook. In case tëë ram mi ci duni ci hack ba thiec kɛ passport kiɛ national ID card. So mi ci gua̱ndɛ then ba jɛ gak raar ji̱ Facebook. Jɛn wa yɛ very important nɛ mɛn ɣöö deri liŋ ɛnɔnɔ. So mɛrɛ diɛn jɛn ɛ, deri rɔɔdɛ ŋa̱c ɣöö where you are log in. Gua̱a̱th mi ci rɔɔdu mi ci log in thi̱n right now. Nɛ mɛ deri tuany deri nyuɔ̱th wecdan ci log in thi̱n ci right now. Facebook du use yɛ wecɛ diɛn deri jek ɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Nɛ mɛ deri lam mi gɔaa. Mɛrɛ diɛn bi check deri lam mi ci lɛlɛ recent email address. Mi dɔ̱ŋ ci log in kɛ email mi dɔ̱diɛn deri nyuɔ̱thi. Mɛn jɔak dee la security check up. Security check up, a duɔ̱ɔ̱p dan deri ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö ɣän ŋa̱c ci log in kä duundɛ derɛ ji̱ nyuɔ̱th guäth diaal kɔn tin ci la̱t kiɛ activity kɔn in use kä Facebook du. Dee nɛmɛ derɛ ji̱ luäk. So go̱o̱r yɛn nɛmɛ dee raan derɛ jɛ guɔ̱r nɔnɔ. One last information dee a la ɣöö ji̱n mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi country du, bi dee ŋa̱c la country dan ti thi̱n, kiɛ country dan ti la your primary country, ɛnɔ kä Facebook du. Ɛnɔ deri ŋa̱c di go̱o̱r jɛ bɛ nyuɔ̱th gua̱th mɛ very quick. Ci mi bi jɛ, mi thiɛk thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ jɛ nyuɔ̱th gua̱th mɛ. Jɛn ɛn mɛn bi lɛl. Wer kä ciötdu gua̱a̱th mɛ tuany ciötdu, okay? Ciötdu tuany. Ciötdu mi wi̱i̱ tuany, ala ciötdu mɛn daan tek ji̱ ji̱n ram mɔni. So just a tip dee la mi gɔaa kɛ kui̱du. Ɛ ɣöö bi your primary country location bi ŋa̱c, okay? Bɛ jɛ nyuɔ̱th yɛ. Mi ci ben gua̱a̱th ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö bi nɛmɛ bi tuany, okay? Ciɛ tɛ bä ciötdɛ bɛ cu tuany gua̱a̱th ɛmɛ. Ciötdɛ mi cɛ tuany tëëkɛ ti ben nöŋä gua̱a̱th ɛmɛ ti bi kɔn kɛ ŋic kɛɛl ti kiɛ ti dee kɔn kɛ kuɛn kɛɛl. Tëëkɛ ruɔ̱n i̱ danɛ kua join kɛ jɛ profile ɛmɛ. Nɛmɛ ni ɛ thakä ca update kɛ jɛ profile update. Nɛmɛ ɛ category. Nɛmɛ ɛ mi cɔalɛ transparent and privacy policy. Ɛ bi kä ciöt kɛ wä piny gua̱a̱th ɛmɛni. So mɛn go̱o̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ. Okay, very important thing mi da̱a̱n go̱o̱rɛ bi la lät jɛn ɛni. Ɛ mɛn go̱o̱rɛ bi la lät jɛn ɛ mɛn go̱o̱r kɔn ɛ lo̱ŋ kä ti diaal ɛ ti ɛn ɛmɛ mi cɛ lar ɛ transparency and privacy. Nɛmɛ derɛ kap piny ɛ ko jɛn da̱a̱n ɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ this one. Nɛmɛni ɛ jɛn da̱a̱n go̱rɛ ni ɣöö dee raan derɛ jɛ check kä ɣöö deri ŋa̱c ɛn ɣöö ti ɛ country diɛn kiɛ your profile ɛn ɛ ti kä country dan. Bɛ country diɛn. Then gua̱th mɛ go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ jɛ tuany ɛn ɛmɛ transparency and privacy policy. Remember this. Mi ka̱n dun ɛ ka̱n update, then cɛ country cɛ bi nyuɔ̱th. So mi cɛ country cɛ update bɛ nyuɔ̱th primary location. Ci tɛ mi cɛ tuany gua̱th ɛmɛ, ɛnɔ, cɛ nyuɔ̱th ni ID number gua̱th ɛmɔ, and then kɛn ɛ nyuɔ̱th thilɛ country mi ci ben ba derɛ nuɔ̱ŋ gua̱th ɛmɛ. So remember, duni bɛ nyuɔ̱th. So dee la jɛn juakdan go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛl ɛn mɛ. Please, mi ji̱ ram mi ji̱ dit ɛnɔ kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ jɛn wä ji̱n bi channel bi jɛ support, ɛnɔ bi subscribe, kɛ mi tëë mi cɛ lar gua̱th ɛmɛ bi cua mal a cu bi kä ji̱ kɛ pɛth. So remember, subscribe, comment, ɛnɔ kä kuɔ share bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bɛ rardiɛn bɛ jɛ luäk. Ɛni go̱r jɛn bia channel bia support kɛ ɣöö bä more information kɛ nyiŋ technology kä tin kɔn in kua fix issue ni kɔn kua face kä Facebook kä YouTube ben kɛ cua mal a nuŋ kä yɛ. Ɛni bia tekɛ mal. Bye bye.